Mangisem berbuat bagi pulih putih kadai kata katok priority isu ni kamat tam jong ke isu. Ko kilong kami kilong pa kamtam ki saula kiban sediang ni kusna. Ngan supan kenmau batang beden kasngi kasokar jala kadep bandrakhi ya utama mayar pasan po jong kajilong rempak kajongka. Nak kajilong kelung saya kejinglong kena, nak kejinglong kena, saya kejinglong sama, bat kalau kenjok mentang, saya kejinglong rampak. Nah, ya kalian kasih wilayah kasih bak sorkar kot kerpang banyak daun mentang kumasai, menen kasih, dari mador mirakan saya. Nah, syukur manong, islo buram ya paro itu balai kun, ban penyok ya kejelang buram. Gubun itu berbuat kerhaban di seklam. Kibun untuk dipot lah syong galong jing terha rupiah bagi benikun berniok berjalan kurang hendai balai ke pelong ini kum kaseng bagi terek banyak mentah kamdai menginyoban yang iban ya kita kidungnya pun hilsti untuk kuat hendai ngini ipan kijing teli bat kijing duna hakapun pak kiri kebentar kepongsan kijing teli ngai kapule putih ketika wei idak kiba kisien kipau jing deko aparok dia bila keren labun sih ban menteri kam ban warna ia katakan division polisi dari simpor sanpo senang hadu mentang ke personal dok senang nyuma ni sudan dok bakadan kawai ke sekolah ba atas sekolah posor selong ke mengitip kau kenehu jalan don kenehu ngantrai hadu mentang yang pat i kawai pat ke universiti pok kejelang kejuni. Kani kapan i kibun mak iki kiba isau salu, bat isau ketram. Takadau matang ong iba, ramba ane maya. Hakajuk kamtam harjala juni. Ibdan kam shu ikinong samski, ibdan kam ikinong tohan. Kibantai kiban periskan, yang jinglong pengerpang kecomba jalan kamtam. Kiban long kejingman toy, kejinggerku ikisam lah kuliah kuliah. Niya keren bol sih. Kisnam maman syawat kasor katong kapuli buti kulong kena kasor sulong kade gesaka kebabiang tam jeka puli kiwe pat jelar tujuan barwan buat jeka bat puli wat kunta tetet handrai semusi banong ladang inyo kore kata puli buti handrai insupan pernai tangi ki saudong sokun juga sket teriak impai pat kendong konsurat syakiwe pat distrik kata kadai woi pat kacing mak kota. Ngakran ni kata ngadon kacing sokya ko kasang ni broko woi. Habang ngilay isnong itaw pero. Ngi kacing jat ratai ki school pat kunta tata.